Oris boy, puti. Asan si Mami Cutie? Ba't dalawa lang kayo? Halika kayo dito. Punta natin sa likod, baka nandito. Dali. Halika kayo. Natin si Mami Cutie dito. Maambon. Halika kayo, maambon. Maambon na. Ito si Cutie. Cutie! Psst! Cutie! Shh! Puntahan nyo doon, Oris boy. Puti. Puntahan nyo si Mami Cutie doon. Cutie! Halika! Bakit lang nandiyan ka na lagi sa likod? Halika, maambon. Ha? Dali. Doon ka nagtambay? Ano na kayo? Bakit doon ka nagtambay? Ha? Andun ang anak mo. Si Baby Beauty.